Skater, Ya, sepertinya aman. Ayo. Ayo, Pak Bos. Aduh, sesak pipis pula ni. 7 lapis langit, 7 benua. Kalau pipis sudah keluar, basah semua. Skater, sepertinya hujan turun. Iya, Pak Bos. Kayaknya bukan hujan nih, Pak Bos. Tapi kok rasanya seperti air laut. Iya, agak asin-asin sikit, Pak Bos. Ternyata Iya, Pak Bos. dia kencing, Skater. Nak kencing pula kita. Kencingnya macam bau kencing naga pula.